L'insuffisance cardiaque, c'est un sujet important. Alors décryptons les signes ensemble. Le cœur, c'est notre moteur. S'il s'affaiblit, forcément tout le système en pâtit. Pour faire simple, le cœur n'a plus assez de force pour bien faire circuler le sang. Quand un des côtés lâche, ça crée un embouteillage. Et c'est ça qui cause les symptômes. D'abord, le côté gauche. S'il flanche, le liquide refoule et va directement dans les poumons. Et voilà pourquoi les premiers signes sont souvent respiratoires. Logique, vu l'accumulation dans les poumons.